Dans les contrées lointaines de la Chine, là où les collines se dressent comme des gardiennes silencieuses et où le vent murmure des histoires millénaires, naissent des trésors liquides qui ont conquis le monde. Ces terroirs de thé, joyaux de la nature et de la tradition, se dressent en tels des maîtres artisans, sculptant l'âme des thés les plus exquis et convoités. Parmi eux, le mont Wuyi, majestueux et mystérieux, se dresse comme un sanctuaire naturel. Ses falaises abruptes et ses rivières sinueuses ont vu naître le légendaire thé du même nom, un oolong aux notes de minéralité et de torréfaction qui témoigne du lien intime entre la terre et le théier. Plus au nord, le Yunnan, terre des origines du thé, dévoile ses secrets dans chaque gorgée de pu'er. Les arbres millénaires y veillent comme des gardiens de l'histoire et leurs feuilles vieillissent en douceur, révélant des arômes terreux et profonds comme un livre qui raconte le passé. Dans les montagnes de la nuit, le Huangshan, les cieux semblent toucher la terre, créant un microclimat idéal pour le thé jaune. Ses feuilles, soigneusement cueillies et cuites à la vapeur dans un processus artisanal, révèlent une douceur délicate et un parfum floral qui évoque la pureté des lieux. Le Fujian, berceau du thé blanc, abrite des jardins verdoyants où les feuilles argentées sont cueillies à l'aube, enveloppées de brume. Leur infusion offre une caresse légère sur le palais, un doux murmure de la nature. Enfin, le Zhejiang, terre du Longjing, le célèbre thé vert, au goût frais et végétal, témoigne de l'harmonie entre l'homme et la nature, où chaque feuille est cueillie à la main avec un savoir-faire ancestral. Ces terroirs de thé chinois, chacun unique en son genre, sont les gardiens d'une tradition précieuse. À travers les siècles, ils ont façonné des thés qui sont bien plus que des boissons. Ce sont des récits de l'histoire, des poèmes de la nature et des trésors de la Chine, offerts au monde pour être dégustés, savourés et chéris. À la demande de Fei et Lu, les charmantes fondatrices de Zen Tea, j'ai pris la plume pour m'essayer à quelques vers que leur thé de l'impératrice m'ont inspiré. Sous l'ombre impériale, Chine énigmatique, l'impératrice chérissait l'âme du thé fantastique. Dans sa cour, en souveraine mélancolique, l'été, trésor sacré, lui semblait poétique. Le dragon d'or veillait, montagnes éthérées où les théiers fleurissaient, feuilles argentées. Cueillant bourgeons et feuilles, nature préservée pour l'impératrice, douce ivresse préservée. Le thé blanc, tel flocon, pur et doux, ô délices, évoquait l'innocence, l'amour, une délicieuse malice. Dans la porcelaine fine, son infusion se niche comme une étoile lointaine, pureté en équilibre. Le thé vert, vibrant d'une énergie vitale, réveillait l'âme, purifiait le corps, une ritournelle. Dans chaque gorgée, l'impératrice retrouvait sa vitalité, un élixir divin, une douce sérénité. Le thé oolong, entre vert et noir, énigme charmante, offrait un parfum envoûtant, une danse aimante. Ses feuilles roulées, dans la tasse se déployaient comme un poème secret, les mystères s'exposaient. Le thé noir, profond comme la nuit, sombre épitaphe, réchauffait le cœur, apaisait l'esprit, douce épitaphe.
Dans sa saveur corsée, l'impératrice trouvait la rédemption pour gouverner son empire, un trésor, une passion. Dans le palais de Jade, aux secrets innombrables, l'impératrice goûtait ses thés, source inépuisable. Chacun un hommage à la nature, à la mélancolie, à l'amour, à l'histoire, à l'infini, une douce harmonie. Voilà, mes amis, j'espère que ces quelques vers vous ont inspiré. Et comme il n'est de bonne compagnie qui ne se quitte, je vous laisse à vos songes avec le plaisir anticipé de bientôt vous retrouver.